Cule a link kha in rak kuat aw, ci aw la tio. Ziangtin Falam biakinn zukpi thawn na si ual na screen cu. Na fanu in lo cu nawn lo tio. Khami kha cu. Lungleng vang ha. Ok. Ngah zo a. Duhdawtmi u le nau, rualpi, nu le pa, dam le lungawi in nan um ding ti zumnak thawn Falam Media Network, FMN, hmin ihsin cibai kan lo buk a si. I Falam Media Network, FMN, timi cu Falam ṭong a hmangmi media pawl komkhawm awmi, media network, media komkhawm awnak hmun pakhat a si. I himi kan Falam Media Network sungah media 10 leng lai kan um i, cutiin, hnaṭuan tlangmi kan komkhawm awnak hmun a si. I Falam Media Network hmin ihsin Live Talk Podcast pungsan hi kan rak nei ve ringring i, i tu ṭum i kan podcast, kan live talk i kan khuallian i kan sawmmi cu Pu Pate a si. I Pu Pate cu mi tampi i nan theih ciami a si ko ding. I anih hi tourism lam business ihsin a hlawhtling zetmi kan Chinmi lak i mino ti sehla no tuk cu si nawn lo men ding tio. Pacang no deuh kan ti pei cu. Cumi a si, Business Plus timi company thawn tourism company i an hotu, a neitu a si. I himi Business Plus hi kan Kawlram sung i tourism thawn pehpar awk in leading company pakhat tla a si ti. I leading Kawlram sung i tourism thawn pehpar awk in cu a nasa bikmi pakhat tla a si. Cumi Kawlram sung i kan tourism company a nasa bikmi company pakhat hi kan Laimi, kan Falam mi le sa rori in a nei thei, hiti vekin a hruai thei, hiti vekin hlawhtlinnak a ngahnak parah tla tam zet lungawinak kan nei ti kha amah Pu Pate hnenah tla lungawi thu sim phah ka duh. I kan thok kha kan thok cih men ding i, matu malte kei tla introduction pungsa din malte cu ka sim nain i amah Pu Pate lam in amah i thu le hlate introduction malte in sim bet thei sehla tin kha amah Pu Pate kan rak sawm ding. Tam zet lungawi. A hmaisa bik ah hi vek podcast ah in sawm i ka lungawi ngaingai. In sawm pek i in thokpi ding in ti tikah ka thinphangmi cu keimah ruangah an view tla tla thluh ding timi tla hi ka thinphang sak hi. Curuangah nau le hi vek duhsaknak thawn in sawmmi parah, an parah ka lungawi ngaingai. Tulai cu ramsung i um ka si tikah an podcast hi tam sawn ka rak ngai nain comment ah hi khi an topic, an thurelmi parah pehpar aw in comment ah ka pe ngam tuk dah lo i view ah lampang ka si ṭheu. Cucu si, tuini ah hi vekin caan ṭha ka nei ruah ka lungawi. Kei cu Pu Pate, Pate tin a awl zong in ko i Facebook hming ah Pu ka peh taw i, ziangahtile ka lar tuk thei lo i, pakhat khat bet aw sehla ka lar deuh pang ah ka ti, Pu ka bet aw i ka lar ngaingai. Curuangah tu kha zo muahmuah in Pu Pate in ti, ka fapa tiang in Pu Pate in ti, ti ngaihnak ka thei nawn lo tu cu. Cusi lar thei lo ruang i Pu bet aw ka si khi maw, khi nai ngai i le khi vek ruangah ta si lo. Cu lo le kohhran upa i midang kohhran cu upa Pate ti vek in ti aw khi Pu ka bet aw mi ta si cuang lo ka tinak. Ti a hmaisa bik ah mitu ka ti veng ka lungawi, ka lungawi hleice. Kei cu Laitlang i, Laitlang khuate, Falam peng i khuate i suak ka si i ka ṭhanliannak ngaingai cu Tahan i ṭhanglian ka si. Cu phun 9 phun 10 ihsin Rangoon thleng ka si i, tutiang Rangoon i um ka si i ramsung i nuam ti pawl i tel ka si i, khuihman pe suak lo ramsung i um ringring pawl ka si. Curuangah ka lungawi ngaingai timi te kha hmaisa bik ah ka rel duh. Sisehlaw, tamzet lungawinak kan nei. I question pahnihnak kha Salai Mazawn in in rak sut sak awla. I mutu introduction ah kha kan i host lam kha malte, kei kha Vancung Thaihliau ihsin ka si i, cun Salai Mazawn kha Chinlung Today ihsin a si timi te kha sisehla, question pahnihnak kha Salai Mazawn in ra pe sak awla, lungawi. Aw, si, hlan thuhla deuh kan ti kei cu ti, tlawngkai lai, phunsang tlawngkai lai pawl ah kha na rak active zet, na rak cangvai ve zet ti kha kan thei i, khami lai pawl siseh cun Falam mi lawng hman si lo, Chin mi lakah phunsang tlawng lamah siseh, a phunphun in active zet, rak ṭang ve zet, pumpe aw thei zet na si ti kha kan thei. Khami zalam hluante pawl kha in sim thei pei maw? Aw, siseh. Aw, ka lungawi. Tuvek lamlam tla in sut i nauhak tleirawl lai san hmuak a ngai thluh zik rori. Ti Falam phunsang tlawng kan rak kai i, kannih kan san lai hi, ti kan moral pawl le motivation kan dawng lai fang ti sehla, thinlung vaivuan lai fang a si. Ramdang le thleng tuk hrih lo, Laimi mino pawl tu vekin ramdang le feh ciamco san kha si ngaingai cia lo i, vaivuan lai fang caan ah khan kan rak ṭhang lian i si, cule ti phunsang tlawng kan rak kai i, a kai tla cu kan um cuca lo, ziangahtile, nan theih vekin ram dinhmun kha khalai kha rak ṭha lo i, kum 2000 hrawng kha rak si kan kai caan cu. Cutikah khan tlawng pit le tam em em tikah mi, ti leitlun kha tu vek tluk ihsin khualtlawnnak ti vek kha a rak ol ngaingai lo, cule a hleice in Kawlram tla passport ti vek tla hi voikhat kan ngah le kum 1 lawng dai thla 6 le thi cingcing i visa lak man hlanah passport kha thi cingcing si tikah khui hman tla feh thei lo i cumi karlak i mino tampi Rangoon ah tampi an ra fingkhawi lai, fimkhawi awk caan kha si. Cumi caan i ṭhanglian kan si i mino hrangah, tlawngta lam i siseh, mino lam siseh, khi social Falam pawlpi lam seh, Laimi tlawngta, Chin tlawngta lam siseh, tampi cangvaihnak kan nei thei. Cutawk a hleice in, Chin timi ah kan rak komkhawm aw zet, tu vek a si tuk lo. Tu, khalai cu kan lung a rual le minung tla kan mal deuh si i, cule, tu vek tluk tla in Falam mi kha hrin le hnam ah a rak buai aw lo i, kannih kha kan cangvaih dan kha cu olte Falam kan ti aw top mai i, tu kha, kei tla cu ka ṭong khi Tahan ṭong kha a si ve mai i, khuate lam ṭong pawl in khuate lam ṭong khan ṭong ve mai i, Falam khuasung ṭong ka rualpi hi vancung tai lio i u Johan le ṭong khi ngai nuam kan rak ti em em i, annih kha Falam khuasung ṭong deuh a si. Tu kha si, thleidang awknak kha um tuk lo ti, khalai i rak cangvai kan si tikah khan activity tu vek in dinhmun tahṭhim aw sehla kannih kha magazine san deuh si. Tu cu cabu le social media san ti sehla ti kannih kha magazine uk khat suah thei cu kohhranpi pakhat in, in pal le annual magazine ti vek an suah caan ah khan kannih, magazine phunphun ah khan monthly deuh thaw kha i kohhran lam khal sehla, miphun lam khal sehla, tlawngta lam khal sehla, activity hmuahhmuah khan kan rak tel i kan rak tuah nasa i pumpe rori, kan future tla kan ruat cuca lo. Ziangtin cabu pakhat a suak thei ding ti hrawng le ziangtin Chin Amyotha Ni kha kan hmang thei ding ti kha kan ruah tum bik si cule, midang thawn tla khin kan lung a rual ṭheh i kannih san kha cu tu tluk ihsin san har a si tuk lo timi te kha le, zohsal ahcun diriam tulai mino nanmah pawl i lo hmuh tik le kha kannih san lai kha ngai a um ki cangvaih dan a bang aw lo, media le a san tiluan kha a dang aw men, a bang, a pungsan kha bang aw ti thu tu zat si hreh la, lungawi. Si, lungawi. Khanah san lai cu phunsang tlawngta pawl in suah mi magazine si le cu zilthli ti vek si tio. Zilthli suak ding cu kan rak hngakhlap nasa. Kan rak hngakhlap nasa i ziang ka ti ding. Magazine tam sawn kha cu khanah san lai kha biaknak lam deuh i magazine lawnglawng si tikah secular lam khi, a rak um lem lo tikah himi leitlun thu fimthiamnak le ziang thawn ti vek ah khin, himi input in rak pektu bik hi cu zilthli kha rak si, zilthli suak ding hi kan rak hngakhlap ringring khanah lai i cumi lai pawl i, nasa zat i rak ṭuan le rak hohatu pawl an rak si ti kha si. I kan thu von peh bet sehla ti. I, hi, tu hi tourism business thawn hi, hnaṭuan na si i, himi tourism business hi, ka tuah ding tiin na nauhak ihsin te na rak ruat cia maw? Maw, ziang ti vekin himi tourism business sungah na rak thleng timi thu thawn pehpar aw kan mal lai in share thei pei maw? Lungawi. Lungawi, tawi famkim in ka ṭhi tum ding i, good question si ko. Mitu kan ti vekin mino lai caan cu activity mi phunsang tlawng maw, ziang hmuahhmuah khal kan rak tel tikah, i taingawzin kha ram sungah khan a rak tam nasa. Tulai mino vek si lo maw kannih kha, kan bang aw lo maw? Cutikah khan tlawng kai i ka tum ta cu Mirang ṭong ka thiam ding i cu ṭheh le Kawlram ah business ka tuah ding ti kha si. Kha zat hrawng lawng kha ka rak tum ta i, Pathian zaangfahnak in ka khalai dinhmun i tawk sawn tein Mirang ca le Mirang ṭong ka rak thiam. Tulai nauhak pawl thawn cun tahṭhim ding si lo maw, khalai san ka tinak. Tulai cu YouTube vang i a kuikua um i kan tluk cian si lo, khalai san i tawk le zawn tein ka rak ti thei tikah, cu tikah Kawlram um kha ka tum tikah Rangoon i ka u le i bomnak thawn tlan, ramleng ti vek tlan tlawng mal lai ka kai i Kawlram ka ra, Rangoon ka ra tlung sal tikah khan, Laimi ti cu khi midang Kawl rualpi pawl vekin nu le pa i sumbur timi kha a um in a um ve lo, kan rak um ve lo. Mahte yungkan nu le pa khal in theitawk in fale puitling ko i ret i fale khal i piantawk pian i yungkan kha kan rak si cio i hi Rangoon rualpi pawl cu an nu le an pa in business ti vek khan tan ta hi na ṭuan ding himi kha tet zong ti vek tlan pe. Kannih kha kha vek um lo i Laimi cu tu tiang khal kan si rero ko i, tumbur um lo i kei ka rak ṭuan tum bikmi cu technology deuh khi, tulai ti le cu khi mobile phone maw cule khi tulai khi, khimi khi consumer electronic kan timi hi, khi minung i kan nitin kan hmanmi electronic thilri pawl khi ka rak seivuansa tuk hi. Asinain mitu ka rel vekin sumbur kha a rak har tikah pakhat te hman kan lei thei lo cu maw, handphone pakhat hman ka business tuah tum le ka lei tum kha a kai lo hi. Paisa ṭul lo bik hnaṭuan in ka thawk tikah khan tourism kha a thawk ihsin khualtlawn ka pai i ka tawk lai ihsin ram li nga lai ka rak thleng zo tikah khan tourism hi ka rak thlennak a si. Cutikah khan tourism thlen tikah ruahnak in hi Mirang ṭong thiam kha, khalai san ka ti maw? Tulai cu in tahṭhim la Mirang ṭong khal in ṭongter hlah uh la maw? Khalai ah khan a rak mal aw tikah khan ei in hawl kha malte a rak ol deuh Mirang ṭong thiam hrangah khan. Cutikah khan tourism ah ka rak lut tikah khan ei in hawl kha a ol i innsang ka din tikah innsang na thei vek innsang din cun nupi le na mian ngen thlang ding cu maw ka rak ready i nupi le in America in vaihpi aw, Australia in vaihpi aw ti in ngen pang le ti ready in nupi kan nei i in ngen lo ah ni khal kha kan pa phusa rak bang ve ram sung i um ding kha a rak timtuah ve tikah khan khami business kha kan continue nak a si. Ṭhawn ka tum rero nain business ta asinain ka nupi tlan set a cian in pe i, i mah thiammi kha tlansan i a dang thiam lomi kaat vivo kha ei in hawl a har. Cule ka tikah le ka kum kha 30 ka lan zo tikah khan a thar vivo ding kha Laimi kan aa ne chiat kha thar vivo kha kan ṭhawn vivo i ram tla le kan ṭhawn vivo tikah khan hi kan hmun khuar awknak le strongly in nambat pakhatnak kan cang thei dah lo tikah khan kan nupi tla in himi cu kan thiam tuk zo, mi tla le in thei tuk zo tikah khan himi hi kan ṭuan vivo le ṭha ding tiah. Khualtlawn le paih cia hrangah cun tourism kha cu khi na ṭuan ti tlan ka rak ruat aw lem lo. Ka tlawng ngah rero, ka hmu ngah rero. Cutikah khan ka rak nuam a men i ziangtin si maw ei in hawlnak a rak cang ti tla khi rei lo te lawngah khan Covid hrawng lawngah khan ka tabaw pauh. Aw, ei in hawlnak si kan rak hmang, kei cu nuam ka ti ka rak tlawn, mi ka tlawnpi rero, mi thil ka hmuh rero. Aw, mi khual an tlawn in nuam aw le ka rak nuam aw ti vek kha, aw, ei in hawlnak rak si si tiah. Aw, tuin hnu lawngin ka tabaw pauh. Tu ahcun kan rak lut thuk deuh nawn zo. Cucu si. Ti lungawi. Thu tawi ten himi thu thawn lo sut bet sila. Tu Business Plus hi kum ziangzat hrawng nan si thlang? Ziangti kum in nan ra thawk? Business ihsin kan run ngaingai cu 2010 in kan run, ra um hrih aw maw? Aw, 2010 in kan run zo ih, cule register kan tuah kha kum 2012 in register kan tuah, October. Kum company 15. Register. Aw, si. Kum 15 si, company sinak cu kum 13 tha si tio. Aw, si, si, si. Si, lungawi, lungawi. Okay, next question kha mah zawn in in rak sut sak bet awla, lungawi. Si. Tu dinhmun ah te kan ram dinhmun ah kan ti pei cu, tufang dinhmun ah, nan company kha leading company pakhat a si ve zo, a si zo tikah cu, tui nan rak feh rero mi tu dinhmun, tu ni tiangah, a thawk ihsin tu ni tiangah ti, ziangvek harsatnak nan rak tong, cuihsin ziangvek singkhaw hmuh ti, cule na diriam bikmi pawl khami tete kha in share thei pei maw? Aw, lungawi ngaingai. Nan question pawl hi ṭha tuk ih media rori ding cu nan si ko. Aw, mi tu ka rel vekin khualtlawn ka paih tikah khan khual ka tlawng rero ih mi hruai rero, mi ka tlawnpi rero. Tour timi cu tour package kan feh, cule organize kan tuah tikah ka diriam bikmi cu hi Kawlram ih Israel feh kha, Holy Land feh kha. Kawlram ihsin Holy Land feh ti hi a cang thei lo ti an rak ruah lai si. Cule pastor saya le tla mi pahnih pathum ka ron tikah himi hi Muslim pawl an feh, Hajj an feh, Buddhist pawl, Buddha kai an feh. Ziah Christian hi kan feh ve lo ka ti. Christian cu kan farah tuk, feh thei tla an um lo. Kanni biaknak hmun cu khi kanni myth ca kan neih, myth ti cu, ziang, Kawl ṭong khan ziang si ta. Hei, khi Dandari. Oh, Dandari. Thuanthu roling vekin kan rak ruat, Holy Land feh ti cu, cule na thei vek, Siangbawi nu le pa ih video hrawng rak zoh ih leitlun ih um cuca lo rak zoh rero vek ah khan kan rak nei aw tikah khan, hi feh thei si ko e ka ti tikah khan, cule tour kan feh ih tour package ah khan khualtlawnpi Muslim tampi tla customer kan nei, Buddhist khal kan nei tikah an Hajj an feh lai ih thu an rel, Buddhist pawl ih Buddha kai an feh ih ziangti an feh dan thu an rel tikah, ziang khal lo le himi hi cu Christian hrangah an feh pai lo khal le ka organize ding, ka thleng ngah ding a thupi ka ti. Keimah kha. Cutikah kan cawng ia ih, khalai san cu tu social media um lo tikah tarinsa in kan cawng ia. Tarinsa khan in khonpi uh lo tikah khan, curuangah kan company tla kha Pathian thu lam si lo in business lam ih kan hmannak deuh kha si. Kha tikah khan in khonpi uh ih, ti Israel Holy Land kha kan cawng ia tikah ruah lo pi in Christian ih Kawlram ih hruaitu sai sia, tu ih Christian sai sia hmingthang bik, cule Bible Society an thui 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 ih hmu MBC ih u ka ṭha ti vek pawl. Ora in join ciamco tikah ka shock rori keimah tla. Khalai, khami ṭum tla, mi 15 hrawng lawng siseh, voikhat man ka thleng dah lo kei tla. Tu hmaisabik thleng ding si ruang a ti. Minung 18 lai kan tlawng ngai a, hmaisabik ṭum si khami kha. Si, 2013 April thla si. Khami kha Holy Land ah tlawng a. Khami cu ka tlawnnak hmuahhmuah khal ka diriam bik ih, cule na thei vekin Christian kan si ruang maw thei la, Jerusalem, Israel thlen khi voi 20 leng ka thleng ih, thlen rero ka pai lai. Kha tluk khan a rak nuam kan ti. Cutikah khan, khami khan diriam bik. Cule challenging cu mi tu ka ti vek khan nuam ka ti ih ka tlawng rero, ka organize ih tour group thawn kan tlawng kha si. Sinain ei in hawlnak ngaingai si tikah khan paih caan lawng ih tlawn kha ngah nawn lo na thei thiam tio. Paih lo kha le tlawn ṭul. Cule kan company kha growing tikah mah tlawn kha ngah nawn lo lala. Ma voikhat lawng ka tlawn le zarh hnih ka rei si le ka ra tlun ka tuan zawn thlakhat ka auh thlang. Package store kha pali panga thlakhat ah a cem aw tikah ka tlawng thei nawn lo tikah kan hnehnu lam COVID lan hrawng tla cu ka tlawng nawn lo. Tlawng paih bik kha ka tlawng nawn lo. Zia ti le ei in hawl ṭul. Tura a tlawng theitu kha tour guide ti vek kha kan hire i organize in tutin kan tlawng. Ti khami pawl si ko. Aw, si lungawi. Himi Holy Land kha Kawlram ihsin minung pakhat pahnih tete khati bulpak i rak feh tla cu an um ding nain hiti a tour zawng in cu hmaisa bik na si ding tio? Aw, an feh Kachin Baptist Convention in an feh. An feh i regular cu si lo i annih kha ramdang i organize sak in an pastor pawl an rak kuat dah. Asinain Kawlram ihsin hiti tour rori i feh cu a hmaisa bik kan si. Aw. Kannih kan dung hmanh ah kum 4 hrawng lawngah a sangtu in in thlun thei lai. A hmaisa bik kha kum reipi kan rak si. Aw. Himi Holy Land tour kha voi ziat lai nan feh thei a tour ihsin khi? Aw. Khami April thla ti aw. Ti, aw, kum khat ah hin voi ruk voi sarih hrawng kan feh thei. Aw, kan ruah vek a rak si lo. Khrihfa pawl paisa kan nei lo ti kan thei sinain, asinain Holy Land feh dingah cun an rak nei cio. Mangbangza si. Cucu si, tule business thiam lo ti cu April thla khan khatluk minung 18 kan feh Kawlram kha. Ka zumnak cu April, May, June hrawngah feh sehla, khazat hrawng kan feh sal dingah ka rak neih. Asinain minung pasarih lawng kan si la. Cutikah na theithiam maw? Ka seirat tla cia lawng. Asinain ka feh ngahmi par ka lungawi men cu sin a si ko. Asinain, aw, season timi kha ka rak thei lo. Season timi cu tourism i high peak season, low season kha. Aw, cule Israel ram i hmasa bik caan kha ka tlawnpi tikah zohman an tuar lo, na theithiam maw? Aw, cutikah khan business thiam lo khan tourism kha i ka rak run tikah khan a ṭetcia kha ka tuar lo. Cutikah mi pasarih lawng si tikah kan man tam tuk ruangah si pang ding tin man ka ṭhum cu, man kha miat cu ca lo in ka ṭhum i a season si lala i mi kan neh lo lala. An tam tuk lala. Khavek si business thiam lo, business run cu na theih vek. Ra ka ling rero, a ziang a cang, ziang a cang ka ti ruat cawk tla si lo. Cu ruangah khan thiam lo ruang i tuahmi si tikah khan khami kha cu struggling lo lo. Cucu, Malen, cucu na zir aw cop vivo ve ding a bang ti. Khami tu ka rel vek khan a paih lawng ka rak paih khual tlawn kha. Sinain business run ding ngai khan, aw, knowledge kha rak ṭul. Cule tour guide ihsin, zir ihsin, tour i rak a si lo i. Paih, khual tlawn paih ihsin, advantage ka neihnak cu khalai san keimah mino, keimah i kum zat hrawngah ramdang tlawng khan rak mal tuk. Cule mi tu ka rel vek khan ka advantage kha language. Mirang ṭawng kha mi hnakin ka rak thiam hmaisa deuh. Tikah khan, khami ruangah khan a si tikah khan, i knowledge kha ka rak nei lo. Tikah khan, paisa miat ding tla ka rak miat, kan rak miat lo i, miat lo ding tla kan rak miat i. A si. Cule sung lawlaw i kan feh caan tla tampi um khami si. A si lungawi. Cumi thawn mutu topic thotho ah malte, challenges thawn pehpar awk in, COVID lai hrawng i challenges, COVID cu tourism pit ṭheh si tikah COVID ihsin le, post pre-COVID ihsin le malte ti a chin i in von sim awla cun COVID le post-COVID khami, timeline te kha malte, ziang kan ti ding. Haikhinnak maw kan ti ding i COVID sung hrawng i challenges nan tonnak tete pawl malte in hlawm thei pei maw, lungawi? Aw, COVID hlan kha kan ram dinhmun te von thlir sal sehla. COVID hlan kha, ram kha ṭha lawk, Kha lawk tikah business kha regular an zia ti le dollar man kan ni tourism outbound ramdang tlawng si tikah dollar man kha zoh ringring ṭul. Dollar man kha 1000 hnuai si, dollar 1 kha Kawlram 850 si tikah kan business kha ṭha kan ti ding, khualtlawng thei an tam. Cutikah kan business a tluang i Covid hlan te kha Donald Trump a kai tikah tu vekin malte leitlun kha a mu a hman lo lala. Tikah tourism cu kan weak. Asinain kan business kha cu mitu ka ti vekin kan rak strong zo. Tour guide pawl tampi ka nei zo. Ka tlawng nawn lo, kei cu inn ah ka um, zia ti le tlawng ngah nawn lo, tlawng le sung si zo. Inn ihsin na ṭuan le miat si, tlawng le sung si zo tikah ka tlawng ngah nawn lo in. Cule Covid kha expected lo tukin a ra cang tikah ngel le cel kha Covid kha kannih i Kawlram i tourism season, kan season tum bik hi Kawlram i April thla ta cian si. Cutikah kum khat sungah, okay, Laimi cio khal kan si ko, midang kan um cuang. Kum khat sungah ta cian voi khat te ti ṭhat le na ṭuan lo i kum khat pumhlum a um thei. Kan tourism kha. Cutikah Covid kha a can tik lai te kha in zohsak uhla. Ziak tikah a cang ti le. Ta cian i April thla hrang i ziang hmuahhmuah paisa kan pek thluh, hotel man, ticket man, ziang hmuahhmuah rawl man, April thla i November thla i kan pek thluh mi kha Kawlram i Covid kha March ah cang. Hmu zo ti February, March. Ziang sak paisa kan sung ding kha in ṭuat sak uhla. Customer le nan feh ngah lo, kan sung thluh zo, kan lo an lo ding ti sehla. Theihmi si khan tan ah. Sinain ka nupi mi paisa kha lak in a duh deuh lo i, tam sawn kha refund kan pe thluh Covid cang tikah. Tikah ngui ci cun kan harsa ngaingai, kan harsa ti hnakin zianghman kan tuah ngam nawn lo. Covid vuk ti cang tikah cun a cang pek cu a zik te kha si ko. Khualtlawng ringring pa kha inn sung i to ringring cu nan tei vek a zik te kha si. Cu harsa ngaingai si. Asinain immediately kha tawk ah khan ca ka zir phah rero tikah khan himi cu Pathian in zir caan in pe, zir man lo in settai in kum 10 sung lai kha hnaṭuanmi kha Pathian zir caan in pe si ti study time ah ka hmang. Asinain kan himi hnaṭuan lo kha cu ruat duh lem lo. I ei ding kan nei le kan lungawi tin a si. Covid ṭheh tikah ziang cang ti le kum 2 lai kha hnaṭuan lo um tikah na thei thiam maw, kanmah kha tanci ṭet khi hnaṭuan nawn lo pa kha hnaṭuan kha customer in tuahsak aw, in tuahsak aw ti hman kha pai nawn lo cu maw, hnaṭuan ta kha ka zong sang in um kha. Tikah khan in um kha nuam ka ti tuk tikah asinain mitu ka rel vek khan Covid ah khan kan hming sel lo i paisa an ding hmuahhmuah kan an, kanmah kan sung thluh. Asinain khami result kha customer pawl in zianghman tuah man lo in kan sang kha an rak kik, in tuahsak aw, in tuahsak aw. An fale tlawng kai ding. Khami kha Covid sung, Covid ṭheh ah khan hnaṭuan cawk lo kan nei. Khami kha cu a result cu Covid hlan i kan paisa an hmuahhmuah kha kan hming ṭhatnak kha Covid thluh ah hnaṭuan cawk lo in kan nei sal i khami a ṭet cia cu zonzai ngaingai. In suhmi ka phi suak maw ka thei lo. Si, si. Lungawi, lungawi zet, lungawi zet. Awle, cule, thusutnak a dang ah feh bet sehla. Kan dung na live talk tla kha ka rak zoh i, midang kan unau hrekkhat tla zoh an um ding ka zum i, cun live talk tete tla kha rak tuah vingvo ding tla kha ka lo sawm duh phah i, nang hi iang ka ti ding, kan Laimi himi podcast ah khin na room setting siseh, na lighting pawl siseh, khami pawl hi a ṭha bik ding ka zum. Setting pawl khami quality nei bik tla na si. Cun na live talk tla a tam sawn cu khualtlawnnak lam le iang thawn si, khami lam a paihtu hrangah cun ngai tla nuam zet i ti kha hmailam caan tla in tuahsak vingvo aw ti kha lo sawm phah ka duh. Cumi rualrual in kan dung na live at la kha tawkfang na rak relmi cu kan Kawlram mi pawl tulai cu ram ṭha lo hnu in leitlun i kan vah sukso hi a tam zet i, a cu rualrual in kan Pu Trump in le Kawlram le visa in ra ban lala fawn i, khavek Kawlram mi US visa ban thu thawn pehpar awk in hi vek te iang tluk rei a si ding ti vek maw maw a si ding ti ruah a si. Cuvek cun ram dangdang Europe lam te iang dinhmun a si. Cun Asia ram dangdang tete pawl te, cun tusun maw na Facebook i na post mi tla ka hmu i, saya pakhat kha Australia visa ngah dah lomi, ngah ding ti ruat dah lomi tla a ra ngah puppi tiah kha na rak post mi tla ka hmu i, Australia lam tivek te iang ti dinhmun a si tivek pawl khami in rak simsak ding kha ka lo request. Cun a pahnihnak ah khami thawn malte cu a pe awk thotho i social media kan hman dan tete pawl kha iang tlukin a sensitive kan ti pei cu i, himi ramdang feh duhtu mino pakhat hrangah a si lo le mino lawng tla si lo ti, cumi pawl hrangah kan social media i kan ṭongmi tete pawl iang vek tlukin kan control awk a ṭul timi question pahnih kha ka ron peh cih si cu i lungawi. Aw, lungawi, lungawi ngaingai. Social media lam kha ka hngilh hlan ah rak rel hmaisa seh la ti. COVID ṭheh hnu kha embassy tam sawn in visa application ah khan social media an sut thok zo. A hleice in US i visa application hrangah. Cutikah social media kha important role ah tel zo ti kha theih theih. Visa tam sawn application ah tlan social media a kong khan sut. Fill up aw na social media. Ti tikah khan kha tawk ihsin olte rel cun hlan ah background mi an check tikah tahthimnak US visa apply, cu lo le Australia visa, UK visa apply kan tuah tik le background mi an rak check. Background an check tikah hlanlai US cun lan thei ko ya dawr kha maw an ra sut maw, cu lo le na company um ngaingai maw, um ngaingai lo ti vek kha an ra thling tla background an check tikah. Tikah COVID hnu kha cu kan background kha ol tuk in check a ngah zo. Tahthimnak ah Google in in search maw, cu lo le kei tla cu ChatGPT hmanh ah in hawl hman sehla ka data ChatGPT in a rel thei cu, ka dung data hmuahhmuah. Cutikah US embassy ti vek, visa ti vek khan background check nak ah social media an hmang thluh zo. Tahthimnak ah, hlanlai ah cun Google lawng hi Google search kan hmang. Tu ah Facebook in search awla, na thuhla maw, ka thuhla maw, ziang hmuahhmuah kha olte in Facebook in in hawlsak thei. Cutikah khan social media hi visa latu hrang maw, zo vek hrangah thupi ngaingai. Tu ruangah visa application apply ding kan hnen ihsin visa siautu ti vek tla nan social media ralring uh. Khit bembem tla khi a ṭha lo ziangahtile, khit tu tla cu US embassy in announcement a tuah lawlaw i ong tengteng ding ti si US visa in. Tu ruangah khit bembem kha ngah lo, ong tengteng a ṭul. Cu ruangah social media kha a thupi ngaingai. Cule kan theih vekin social media hi thupi lo hi ti, nongmawknak men ah kan hmang ti rel ngah nawn lo ziangahtile Donald Trump in, Donald Trump le Elon Musk hman kha social media nan bia aw cu ka lo ngaithiam, in ngaithiam aw, ka ṭong a luan deuh ti vek tiang hman kha social media nan bia aw. Cule Iran i an hotupa bik khal in social media an rak ngan i, Donald Trump khal in social media an rak ngan. Ralbuai hman kha president in ziang rak ngan ding, ziang a ngan ding, ti an social media in kan zoh tikah social media hi thupi tukmi important role ah um zo ti kha ka rih ṭha ṭul. Cu ruangah ramleng ka feh ding, cu lo le visa ka la ding, cu lo le pakhatkhat ka tuah ding si le social media, my Facebook account maw, ziang account maw kha a zate ralring a ṭha. Ṭhate i kan ti fel a ṭul. US cun ṭhate in a ngan fel lawlaw. Na social media, US i huatnak na ngan lo ding, cule Jew huatnak na ngan lo ding, khami pahnih kha na ngan lo ding ti si. US cun fiang tuk in a ti. Tu ruangah khan Donald Trump siatnak thu tla kha ngan ciamco lo ding ta ti vek deuh thaw kha si, a umtu dan cu. Tu ruangah social media i thupi tukmi pakhat si, cule tui leitlun i election maw ziang, campaign maw ziang hmuahhmuah khal khi social media i feh thluh si tikah nan kan ruah hnakin a rak thupi sawn. Cu ruangah social media hi ralring a ṭul. Cule mitu mi khun pakhatnak kha visa lam thu si maw? Oh, visa. Si, Kawlram hi visa hmaisa bik ah COVID on tikah, on thluh tikah visa ol bik hi UK visa si. UK kan lungawi thu kan sim rero, kannih tla cu kan office ah khal kan nupa thawn tlan UK cingcing kan ti rero. Ziangahtile, a hmaisa bik i COVID thluh hnu a hmaisa bik i Kawlram a buai i kum 2021 February ni 1 hnu i hmaisa bik i in onsaktu i UK si. Visa i ol tuk tuk in a pe, apply muahmuah a pe. Ka to ah Facebook ah tlan ka rak ngan rero i, ka Facebook tla Laimi ṭhenkhat tla cun an zum lo. Malte maw? Ol ngaingai, UK, oh, UK lamzin ongsak kan ti. Cule rei lo te Australia. Australia in pe ciamco lala visa. Cutikah asinain a poinak cu ralbawi fa hmuahhmuah kha Australia an thleng thluh tikah Australia a phit. Tikah a phit i kum 2 leng sung a phit i tuni tiang si ko. Tuni ta sayapa kha Saya Peter Thangpi timi mitu i kan relmi tla kha in ra leng i Australia visa Kawlram mi an ngah lo. Australia kum tin a feh businessman khal an pe lo. Bawhlung an sit i Kanbawza Football Club le Australia Football Club sit aw ding khal Australia visa an pek lo ruah Bangkok an sit aw. Ti vek ka si. Australia Kawlram kha a pe lo law law. A zo vek minung khal si le a pe lo kha si mai. Visa man cu in la thluh i tlawng ta kha a la thluh i visa pe lo. Asinain bangbangza cu i Laimi pastor kan rak sim ko, a pe lo ka ti, kan ti ko, warning kan pe rero. Visa a pe lo kum 2 a lan zo kan ti. A siau ding a ti hnu hnu cu na siau duh tak hmanh ah kan ti, kan siau sak i kan bawm maw kannih cu application pawl kan bawm i visa ngah men tikah ni 10 va cam i ra kir sal. Ti mangbangza kan zung a rat ah cun Juta vek rori kan rak zoh thluh kannih tla cu amah le mah cu a thei aw cuang lo. Ka feh a ṭul ti US, Australia visa a ṭin i ni rei lo te ah na ngah tin a ra thleng ve. Tikah i Kawl kan customer tampi tla visa a ngah tin kan sim tikah an zum lo Australia kha. Curuangah tuini tla in bawm aw kan ti, video kan zuk i video call in maw cumi ziangtin a ngah timi tla kha a relmi kha kan zuk si. Cumi i ṭicia kha tam tuk. Curuangah visa kan siau tik le kha ziang visa kan siau ding timi kha ziang vek caan ah timi kha ngai a ṭha. Tu kha Europe visa si le Europe visa khi zo muahmuah in Germany an siau. Germany an siau tikah problem cu Germany in asylum a pe, a ol, asylum ngah ol ti tikah zo muahmuah in Germany an siau. Germany visa har dan tla cu a mak tu kha. Ti tikah khan a har caan ah khan va siau ngah lo ding kha thupi ngaingai. Tu kha Eastern Europe ti vek, Slovenia tla cu tu visa thar announcement a tuah i ti November in ka pe ding an ti tikah Laimi mino pawl in kha vek kha siau thiam a ṭul. November in kum 1 visa ka pe ding a ti tikah November i pek ding kha tu ihsin timtuah ihsin tu ah kan dung ni announcement a tuah i Slovenia ram in ani Eastern European si nain Europe ram cu na theih vek Schengen visa ti visa pakhat pek le ram 27 duh tawk feh thei tikah kha vek visa kha siau thiam ding kha Laimi hrangah thupi ngaingai. Laimi no pawl i kan aa nemi pakhat te cu mi kan rinsan aw tuk. Rak um cia ṭul khami ram ah, tahṭhimnak ah Oman a si le Oman ram i rak um cia i rau, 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 rau ti lawng le mi kan pan. Kha vek si lem lo in i risk la ngam deuh. tu Europe si le Slovenia ram in November thla ihsin himi visa, kum khat um theinak visa, an ram ih hnaṭuan lo mi, Kawlram ih company nei ti vek kha visa ka lo pe ding a ti. An ram ah cun ṭawn hnaṭuan cu thei lo, sorry, maw malte. Asinain an ram hnaṭuan a theih lo ti nan ti nain, Laimi Kawlram mi hrangah cun Tuluk restaurant ti vek ṭuan ding tam tuk lala. Ziangahtile an ram hnuai ah um cuang lo. Ti Asian kan sinak zar in hnaṭuan thei tuk timi te kha. Curuangah Laimi mino pawl ramdang kan feh ding si le mi feh celcelnak kha ruah ciamco lo ding, mi feh hrih lonak kha. A thawklam COVID ṭheh pek ah, Georgia ram mi tampi ka khih hmuh. In sut rero nan zohman feh ngam lo. An rak feh lo. Kha lai ah e-visa an ti, application kha internet ih fill up ih vanzam ticket lei feh men. Si, rei lo te ah Kawlram mi khan siau tam tuk ih an phit maw e-visa. Tuvek si. Curuangah khan tuvek caan Slovenia maw, Spain maw, culo le Greece ti vek maw, kha vek visa kha siau thiam ih kha ti pan theitu si ding kha Lai mino hrangah kha vek opportunity maw, a khuanlan deuh kha hawl thiam a ṭha timi te kha a cian ka pe duh. Cule mitu Asia ti vek khan Asia, Japan visa tla tu a har lo. A har lo ri. Japan ti vek tla khi ruah ding si kan zaten, i uman a ṭha lo ka tinak si lo maw? In theithiam uh. Ka ti mi pannak lawnglawng kha pan te lo in ram ṭha deuhnak kha pan thiam, kan pan thiam ding kha thupi ngaingai timi te. Si lungawi. I, US hi te ziangtin, tu hi phit sung kan si si kho. Hmailam ah te ziang a bang vingvo pei, na ruah dan, na thlir dan malte. US hi, Pu Trump ih term hmaisa ṭum ah khan, term hmaisa ti cu Joe Biden a sun hlan ah khan Kawlram kha in phit dah, in phih mi kha, in travel ban mi kha migrant visa si. Migrant visa ti cu, sungkhat unau hnen ih um cih lawlaw ding visa pawl kha phit, tourist visa phit lo. Curuangah tuiṭum tourist visa phit ih, a va fehtu an tang tam tuk ruangah ka phit ti tla khi ka zum tuk lonak khami thu si. Ziangahtile a hmaisa ṭum ah migrant visa phit, tourist phit lo in. Curuangah Kawlram mi cu a target ko. Ziangahtile khami ṭum ah, migrant timi cu a um cih ding pawl, migrant ti cu legal maw? Legal rori unau sungkhat ih an rak kawh, culo le nupi pasal an rak kawh mi pawl va um theinak visa kha a phit. A phit ih kum khat a rei, ziangahtile election ah a sung ih Joe Biden in a release sal maw, a phiat sal. Tikah khami kha cu, khami ṭum ah migrant visa phit, tu ah non-immigrant visa phit, tu ah lala in, ziangahtile a tang nan tam tuk ruangah, nan tlun lo ruangah ka lo phit, a ti. Asinain himi zoh cun si e, nan tang tam tuk ruangah si, Laimi Pu Trump supporter pawl tla cun si e, a ra pawl pawl zohman nan tlun nawn lo ruangah lo phit in ti. Okay, tuiṭum ah cun a hmaan tla si ding nain kan dung ṭum ah te migrant pawl a phit si. Kawlram maw? A target mi Kawlram rori si, a dan a bang aw lo men. Curuangah Pu Trump hi cu capo thungai in Obama khan, Obama American tamara ih Kawlram ra sun kha Obama a si. Cule Obama tamara ih a cem zik zong lungawi thu a sim ih a hlawhtlinnak ah Burma ka thleng thei timi kha rel tel. Cule a hming le U Burma si bet tikah khan, Donald Trump in, in target si ko, in ti hrim. Curuangah a phih ding tak cun, khimi a cian phet ruangah, ral meithal thawn kah ruangah kha pawl ka phit ti, a kaptu pa le Egypt mi si, Egypt le phit cuang lo, Kawlram lam le ra phit cu maw. Curuangah kan hming hi Kawlram hming hi kan thleng lo le Obama hming a thleng ṭul. U Myanmar ti sehla kannih kha a dang deuh ih kan phuah awk ṭul. Kan hming a rak bang awk ngelcel kha a problem tuk. A mi huat bik le leitlun le mi huat bik le Obama, Obama hming sal lo in speech khal a rel thei lo, thu khal a rel thei lo. Cucu si kan problem mi cu. Pu Trump supporter pawl, sorry maw, Pu Trump ka hua tinak si lo. Obama hming a hman lo ti thu. Si rori, lungawi. I leitlun visa thu pawl siseh, cun tun leitlun ih khualtlawng tum rerotu mino pawl tla seh, social media tivek ziang tlukin kan ralring ṭul ti pawl kha thupi zet ih ram ṭhangso deuh tivek sinsin ah tla cun, company pakhat ih hnaṭuan duh tivek ah tla background check kha social media khan an hmang ṭheh men ih ti. Social media kha kan emotion kha tampi a lang ih, hi pa kha rehsia ringring maw, si lo le thinheng nawn ringring maw tivek si le kha, khami tla kha automatic in an screen cih thei ṭheh cu ti aw. Man, man. Cuti vekin kha social media kha kan mizia kha tampi a lang thei tikah, cumi pawl kha malte ralring ṭul ih kanmah nitin kan nunnak rawlte kan ei maw, khanah hmun kan feh ih kan zuk awk rualpi thawn tivek pawl cu zianghman piahtana lo nain emotion le kan feeling pawl kha tam tuk tel lo ding kha cu a thupi ti kha sisehla. Next question kha mah zawn in in rak sutsak thei pei maw? Si tu kha thu ṭha tuk kan ngai tu cu. Malte question kan ti dang deuh ke. Cu lo le. Si, leilung tlun a ram dangdang hi na tlawng tam ih, na thleng tam ih. Nangmah in teh ziangvek ram ha nuam na ti ih, ziangvek khua le ram ha um nuam ti na timi te, ziangvek criteria in ha na tah timi te kha in hlawm thei pei maw? A nuam cu Asia cun tu khalah top si Thailand maw? Kan pu tla Thailand um si a thei ding ih. Thailand hi a nuam kan ti. Thailand hi voi hnih voi thum kan tlawng ih a nuam kan ti biknak cu kan thei fiang. A ei in tla thaw kan ti. Asinain an ei in khi Malaysia, Singapore tluk lo Thailand. Malaysia thaw sawn. Asinain ziang Thailand kan duh sawn ti le, an durian kan duh tuk nain durian ah khan Malaysia durian thaw thotho sawn. Asinain a minung ruangah si Thailand pawl khi an smile ringring ih. Cule a um ngaingai tu hrangah cun ka thei lo nain tourist hrangah cun khi mi thleidang an nei lo. Khi in hmuh dan kha customer hmuh in in hmuh thluh tikah khan a nuam. Cule tuvek thotho in Japan tla khi a nuam tuk. Japan tla khi mi an bia, mi an respect tuk. Ziang ti le anmah le anmah an respect aw ruangah mi in respect. Kawlram in kan va feh ih kanmah tein kan tlang dan an rawl dawr tivek kan ei tla le mi an respect tuk lung, khi an hnisiam si ringring tikah Japan le Thailand khi a nuam ngaingai. Kan theihmi cu an minung ruangah, an culture ruangah timi khi kan tabaw pah. Korea khi nuam tuk dingin kan feh tum nain an siri vekin, sinain kan sinpi thei lo. Tuluk ram tla, Tuluk ram tla cu rawl kan ei ngah khi kan lungawi em em ziang ti le Mirang ṭong pakhat thank you man an thiam lo, piahtana tuk si. Tuluk a nuam lo kan tinak si lo ih an nuam. Asinain communication ah har. Asinain Thailand pawl Mirang ṭong an thiam maw ti le an thiam cuang lo. Asinain khi in respect nak khi a nuam. Curuangah ram ahcun tlawn nuamnak cu a thilri ti hnakin a minung parah khi kan ram tlawnmi minung parah a muh ṭi timi te kha rel duh. Himi pawl khi nuam. Tahṭhimnak Israel tivek le Israel Jew pawl khi mi an zoh lo, mi an care lo. Asinain khi anih cu kan Bible umnak hmun tla a si, cule ziangkim kha kan nauhak lai sin rak zirnak hmun a si tikah kha a nuam. Cule a tourism ah ahcun Jew pawl khi le an mak tuk lala, an mipi cu a mak lo nain, ziangahtile tour guide hmuahhmuah khi Jew an si thluh ih, driver hmuahhmuah khi Arab an si thluh ih. Himi caan ah cun an lung a rual tuk an pahnih kha. Mi an capo ṭheu. Tu nan rat caan ah hin kan pahnih kan lungrual, nan tlun hnu le kan fai aw ding. Mi an capo ṭheu. Cucu si Jew pawl ih sipuai thiam dan maw? Ziang tluk in mikhual in take care timi Jew guide, Jew local tour guide kan a um hnu hnu cu khi sin khin nuam hata le i Jew ih hata cu nan thei dah ko ding. Nupi thu lawnglawng khi hata an hmang. Ziah si maw ka thei lo. An nupi lawnglawng khi hata an hmang. Ka nupi in cuti na ti, i ti vek hrawng lawnglawng khi Jew hata. Khami Jew pawl lak le, ti maw, take care le business an thiam i Thailand, Japan, himi miphun karlak i khualtlawn khi an nuam bik. I kan pu khin na thei sawn ding Thailand thu khi. Si, si. Si, lungawi. Thailand tu kei tla Chiang Mai ka um mi maw, Chiang Mai hi cu cultural oriented zet a si. Tampi a nuam ko. Na ti vekin lawng a rei umtu hrang ah tla thleidan awknak le ziang hi cu a um lem lo. Amah belte kanmah lam mi hrekkhat ti vek tla nun luan deuh le zoh mawi lo deuh i rak nung ti vek pawl khi a rak um ve phah ṭheu tikah kha vek ruangah khi nuam lonak tete cu a um caan um. Kha vek tete caan cu um nain a tlangpi thun cu a nuam zet ṭheh ko ti kha sisehla. Himi thu kan lo sutnak tla kha, kannih kan khua kan ram hi teh himi leitlun standard i khuanuam, ram nuam kan si leh thei pei maw ti vek maw? Cuvek ah tla kha kan thinlung put ah hi vek pawl hi ret ding hi a thupi. I tu na timi khuanuam, ram nuam pawl kha mi a respect mi pawl, mi a upat mi, i nunphung te thawn yuta zet um mi pawl kha nuam timi pawl si. Kannih tla kha ni ni khat ni ram ṭha dinhmun kan si le hi vek lungput te kan nei ve ding kha a thupi. I amah hman ziang si lem hnai lo i rak hngal em em ti vek tla thil cu um thei ve ti aw. I khuanuam ram nuam timi kan si ve thei lehnak dingah kha hi vek lungput le hi vek attitude te ihsin kha kan sawmdawl aw ci a ṭul te kha sisehla. Cun next question ah ti hi kan khua kan ram hi tu dinhmun kan zoh ahcun, ziang kha ti dang Lai dan in lei zoh ah a pit i van zoh ah a sang timi dinhmun kan si. I ruahsan ding hi har ngaingai ti. I sihmanhsehla, tu vek dinhmun ihsin future hrangah plan kan nei cia lo le, ram tla tu hnu kum hnih ah tla rak ṭha sehla, tu vek ihsin ziang kha ti ding, mindset maw kan ti ding, ruahnak ti vek rak nei cia lo le a rak thleng puppi tikah van ruat thok ciamco ti vek tla khi a si le thil hi a tlai zet ṭheh thei ti. Cutikah tu vekin tla hi timtuahnak hi tawkfang nei a ṭul in ka ruat i a hleice in tourism lam ti vek ah tla maw. I tu dinhmun ah cun tourism lam ti cu ol cu a ol lo asinain i ram ṭhat tik dinhmun sisehla kan Falam peng asilole kan Falam khua ti vek hi teh tourism thawn pehpar awk in possibility ziang tluk in a um. Atu dinhmun si loin malte ram ṭha tik dinhmun ti sehla ti i duhtawk, ramdang mi pawl Kawlram sung an lut an suak thei dinhmun kha vek pawl a si tik caan ah kan Falam peng Chinram huap lawmmam kan sim ding a har hmanah Chinram tla siseh na sim thei tawk te i kan a hleice in kan Falam peng lam ti vek te tourism possibility ziang tluk in a sang timi in sim thei pei maw, lungawi? Lungawi ngaingai. Thei tawk ka rel ding i, miphun ram thu thawn pehpar aw si tikah ti sual pang tla le in rak ngaithiam tum cio uhla. Mi tu ka rel vekin Falam mi hi miphun i mikhual zoh thiam mi Falam khua khi theih dan ah tel ziangahtile mi tu ka rel vekin Kalemyo Tahan i ṭhanglian kan si. Falam kan tlawn tikah mi suaisawng ngaingai, Falam a khua le ram a minung in, cule a thawk ihsin, Falam khua cu Laitla khal i Tuluk, Vai, Kawl pawl i hman i rak tlan len theinak khua, Laitlang khua a si tikah, mi hmuahhmuah um le sinpinak khua a si. Cule Falam kan mindset hrimhrim hi, zo hmuahhmuah Falam mi, Falam i a ṭhanglian pawl ka ti maw? Kannih khuate lam pawl ka ti lo maw? Falam khuasung i a ṭhanglian pawl zoh sehla hi mi an care tuk. Pakhatkhat rel khan le mi an care, mi khi mi ṭihzah tla an thiam tuk. Curuangah, thawk ihsin Falam khua hi cu tourism ah number 1 Laitlang ah cun a si tengteng ding. Ziangahtile, khualtlawng, khi international tlawng ta ti vek pawl tla ram ṭhat lai ah khan hiking an feh ṭheu i Falam an tan le rel ding an thei tam thei tuk, nuam an ti cio. Cule a cycling feh pawl ti vek, camp feh pawl ti vek tla khi nuam an ti cio tikah Falam cu possibility a tam tuk. Cule pakhat ah tu hi leitlun i tourism ah digital nomad timi hi tu nanmah vek ka ti ding maw? Laptop pakhat le internet um i leitlun khoi hmun kan kal le zungkhan i hmang thei thluh minung pawl. Khami kha, khami min phun khat kha ra suak tu nai tiah COVID hnu ah. Tu kha, khami kha lar bik leitlun ah. Tu nanmah vek, tu tla Salai Mazom a umnak hman ka thei lo, ka sut cop cu tu khoi ah na thleng ka ti maw? Ziangahtile, a mic le a camera um cun a hna ṭuan thei zo cu maw nih a aw le a hmel kan hmuh le. Tu nanmah vek pawl kha, leitlun huap in ṭuan pawl kha, a leicin te YouTube pa ti vek, TikTok ti vek pawl maw? Khi pawl an zate khoi ah an um ti kan thei lo. Sinain paisa an hawl rero kha pawl in, digital in. Curuangah kha pawl hrangah Falam khua khi lala tam tuk. Ziangahtile transportation ti le vanzam a um. Cule Kalemyo le zing khat te a thlen thei. Phatlam India le feh thei. Cule tu tla cu ol sinsin Starlink pawl ti vek le India an ngah tikah khan ol tuk in internet vek le ngah tikah. Himi pawl hrangah, himi pawl i zohmi cu Tapawa tiah um ding ti Falam ah kim. Cule a man ol ding. Of course, tu Chiang Mai hnak cun tahṭhim sehla Falam thil man cu ye ye set set ol cu maw, zing i an hanghnah hangrah pawl hmuahhmuah, hangbo pawl fresh tuk cu maw, zing in ṭotmi kha a ni ah ei thei cih si tikah Falam khua kha a pawl i duhmi vek tu lai i kha pawl digital nomad an ti men. Cu pawl i duhmi vek thawn a zaten famkim thluh. Curuangah Falam, Kawlrampi rampi ṭha in Falam khi hi vek dinhmun ah thleng thei sehla. Aw, mi, ramdang mi, mi tampi a thla thla, a kum kum mi tampi an um ding. Cule kan minung le kan ṭha cia, a kiangkap le ṭha, cule transportation le a ṭha cia ruangah khan kei cu Falam khua khi digital i khuapi, tourism i khuapi pakhat a cang suak thei ding timi cu ruahnak ka nei cia ringring. Si, tam zet lungawi. Mah zawn bet duh na nei maw? Ok, si. Khami thawi thusuhnak thawi pehpar deuh thotho in ti. A bang aw zet te a thlun aw deuh nawn i. Tourism ah tla hi a phunphun um ve men a um ding i, nomnak lam zawng si maw ti, cun fimthiam zirnak lam zawng si maw. Ka ti vekin, a phunphun in a um ding i, cumi ah hi Chin ram kan ti kai cu ti, Chin ram ah hi teh ziangmi tourism thawn, a milawk, kan milawk deuh bik ding tourism ratnak dingah hin ziangmi lam hoi her deuh in ha, kan milawk deuh bik ding i, mipi kan hip thei dan deuh ding i na ruahmi kan ti kai cu ti. Falam cu kei cu, vacation, ecotourism pawl an ti ding nain kei cu ka hmu tuk lo. Vacation hrangah, mi neinung pawl i an summer spendnak le, i an vacationnak hmun ah kei cu Falam cu ka ruat. Ziangahtile, tuah ding tampi um, Falam ah khin tahṭhimnak Tawtawng Tabawa par ti vek khi nan hmu ṭheu ko ding. Falam ihsin Vietnam ah tu a lar zet. Lengte an cuang i, lengte ti cu tidai tolh vekin leng an cuang i, vartiang suk ti rawk khami to duh rori hman in mi tam tuk an ra so ding Falam ah. Cuang ti rawk khi ziang kan ti, kan nauhak pawl khi kan cuanter ṭheumi khi ziang kan ti. Show sinak khi. Himi Falam ihsin var suk tiang hman tuah hman sehla, khimi to duh hman tam tuk an ra ding. Vacation spot rori si, cule theme park ti vek. Ram ṭha sehla cun theme park hmun ṭha bik ah Falam hi a cang thei ding. Cule exhibition, Rih ti vek ah exhibition kan tuah thei. Exhibition ah culture exhibition, tahṭhimnak ah Myanmar food, Myanmar sa tiah puai tuah sehla, Rih ah India hmuahhmuah, Mizoram pawl hmuahhmuah an ra ei paih ding. Location khi strategic. Cutia Myanmar a sasa piah puai, Thailand a sasa, Thai a sasa piah puai, Thai food exhibition ta tuah sehla, hmunkip ramkip ihsin ra ei duh ding. Cule a location khi strategic a ciah tuk tikah khan, kei cu vacation le vacation ma business vacation maw? Cule khi US tla cu mi tam sawn an thei ding. Las Vegas tla cu teka nai ah sung e um mi si ko su, casino an tuah. Christian ram kan si, casino kan duh lo hmanah, i business i exhibition hmuahhmuah, US i leitlun i hmingthang hmuahhmuah, an wrestling nak le an boxing nak le a ziang hmuahhmuah, sipuai piah hmuahhmuah kha Las Vegas i hmang a si tikah, sipuai piah puai tumpi tuah sehla, Falam peng hmang sehla, mi tam tuk an ra piah paih ding. Kha vekin Falam peng kha a hman theih. Ziangahtile vanzam a thleng, motor le Kalaymyo thawn nai tuk, Mizoram le lamzin ṭha sehla, a hla lo tikah khan exhibition, vacation ah turu zet i a hman theihnak ding khua si tin kei cu ka zum. A thawk ihsin ka zum cia. Si lungawi nasa. Tu na ti vekin Chiang Mai kha maw? Hi Chiang Mai kap i tlangte pakhat kha Monchem timi si, Mung pawl i khua si. Khuate te an si ko, annih tla tlangpar khua si. Kan von kai ṭheu tikah cu lungpi lungrang vek hi si, hiti tlang khi si. Cumi ah khi bungalow tete an tuah i, thlatang ah, thlatang October ihsin February cu high season si. Khami tlang so ding hmanah a tlang hram ihsin hi motor te cia zo. Khati kha si, khami bungalow pawl kha an khat ṭheh. Kannih tla cu ṭhal deuh, mi tam caan ah kan feh pai lo, ṭhal deuh lawngah he kan feh sawn lam ṭheu. Cun panchian tete tivek pawl khan a kiangkap ah an tuah. Cule mutu na timi lengte pawl kha. Lengte tla kha kilometer 2 hrawng si ding. Khami leng kha to i, leng voikhat to le bat 100 an lak. Bat 100 an lak i leng to tu tla cu dan si nasa ṭul. Cumi kha a so lamah kha leng pawl kha motor in an dir i khatin, a totu ding pawl kha khami motor sungah in toter i khatin. Cule leng kha cu dirt road si pei cu ti, khami lei senmi kha kan to i khatin, peng khat hman kim cu ca maw timi ah kha bat 100, 100 in lak hluahhlo i kha, i duhmi cu, kannih tla possibility cu a tam ve nasa. I, ziang ka ti ding, hi vek tete tu nanmah experience neimi pawl maw, cuvekin pawl tla kha hi vek lam pawl thawn idea pek aw vingvo in cu kan ram kha dinhmun ṭhat tik ni ahcun, tampi possibility kan nei ti kha sisehla ti. I tu mutu na timi exhibition cuvek pawl tla cu sikunsa um nasa, sikunsa um lawlaw i exhibition pawl khavek pawl tla cu kei tla cu ka ruat dah lomi pawl an si maw? Khami pawl kan tuah thei le tla cu, na ti vekin possibility tam nasa. Lungawi um zet himi pawl in sim than, in simnak parah te kha sisehla. Ok, tu cu cemnak lam cu kan pan vikvo nawn thlang. Tu hi cu tourism lam thawn pehpar aw nawn lo deuh in kha malte sisehla. Cule pakhat malte, awle, awle. Ziang ka ti ding. Visa lam kha, a zohtu lam pawl in visa lam tawlrel duhtu tla an um le theihfiang duhtu, theih sut duhtu an um a si le kha comment nak ah pahnih khat te in run tuah sak thei i cumi khan nan run request thei timi kha telh sehla ti. Visa kha mino pawl kha ramleng suak duh kha an tam ṭheu ruangah sangka malten kan ti, hi ti kan ṭong sung thu kan suh awk sungah kha pakhat pahnih te kha ong sehla, a um lo le tla cu a ṭha si mai ti, thei bet duh luar kai kha um pang le nan sut thei ti kha sisehla. Awle, lungawi, lungawi. Awle, kha sile cu kan peh vingvo ding i, tu kha cu tourism lam malte kan von kan deuh ding i, ti vekin tulai hi kan caan hi caan ṭha lo zet caan a si. A hleice in mino pawl hrangah tla cu mangsia man caan a si. Tumtahnak, ruahsannak pawl a hlo zet caan a si ti. Himi tu caan ka von ti, ka von ruat tikah, nanmah laisen tla kha malte ka von ruat tel cih. Nanmah laisen tla ṭet ka tu tlawng rei pipit caan pawl a rak si tio. Tlawng kai thei thul, kai thei lo thul ti vekin khami ruahsannak a vaivuan zet caan i rak ṭhangliantu pakhat tla na rak si ve. Tu ah tla himi nan sen lai vek caan hi a rak repeat sal maw aw ti tluk ding khop in khi a si. Himi vek caan ah khin mino, a hleice in mino deuh kan focus ding i ti. Mino pawl in ziangtin ṭhansonak lamzin timi kan hawl thei pei, ṭhansonak lamzin hawl dan ziangtin a um pei. Culole, ṭhansonak von ti ciamco kha a har deuh hmanah mah le mah ṭhansonak maw, personal development maw, cuvek ziangti vek a um thei pei ti vek thawn pehpar awk in malai in hlawm thei pei maw? Nanmah sen lai dinhmun tla siseh, tu lai, tu sen thar deuh dinhmun tla siseh ti khami pawl thawn kha malte in hlawm thei pei maw ti sehla, sisehla lungawi. Lungawi ngaingai. Himi in sut zarah kanni san lai ah khan ka rak sir aw tukmi pakhat a um. Ziangahtile, tu vek kha history kha repeat tu si ko, kanni lai san la. Tu lai san tla cu ṭhuat pauh te an nei lai, mino pawl. Ziangahtile Bangkok ti vek feh thei lai. Kanni san lai kha cu ṭhuat pauh kan nei lo, leitlun ah ziang cang ti hman kan thei lo. Tu lai cu internet ti vek um deuh lai, mino pawl kha thu an thei deuh lai. Oh, i fehnak ding tla an nei lai, kanni lai cu kan thei lo. Ka hma vek kha rak hma lo dingin mino pawl ka sim duh. Ziangahtile, ziangmi ka hma tile, politics trick sungah ka rak lut pang, ka rak lut pang ti cu kan ram kha a ṭha sal ding. Naingai cu ka rel lo maw? Kan pinu kha in uk ding, kan ram kha ṭha ding timi kha ka ruat hi ka wasting time rori si. Khami kha, tu mino pawl khami kha mi aw hrimhrim hlah uh. Ziangahtile, kei cu a ṭha ding ti rori khin ka ruat ringring. I ṭhan kha um ringring ding tin ka ruat i ka depends tuk naingai kha. Khami kha ka hma tukmi pakhat a si. Curuangah mino pawl tu lai kan dung ihsin ka ti mi cu, "Ka zir ding zir uh, ka zir an kham aw. Don't care, nan zir ding mi zir uh." Ka ti duhsan cu, cawl hlah uh, Nan zirnak pawl cawl hlah uh, nan ṭhansaunak ding kha cawl hlah uh, nan dream kha cawl hlah uh. A thi ni kha nan zoh tuk ding a si lo. Kei kha kiangkap a thi ni, nai ngai i kha zoh tuk tikah wasting time ka caan hmuahhmuah heu thluh, ka tuah dingmi pawl ka ṭhulh thluh i kum 5 ihsin kum 10 karlak kha ka waste maw ka caan kha, kha vek in ti hlah. Tura himi pawl ka support, himi pawl ka support, hipi ka duh lo ka tinak si lo, nan personal development hra khan ziang caan hman hngak hlah uh. Himi nan tuah thei lo si le hngak hlah uh, pakhat khat tuah uh. Timi te kha mino pawl ka sim duh. Kan ni lai ah khan pakhat khat a cang ding hi a leh hi factor kha a leng ihsin a ra cang ding ti ka ruahnak kha ka sual tuk. Maw, a sung ihsin a ra suak dingmi sawn si. Zianghman hngak hlah uh, nan tuah ṭulmi tuah uh, nan zir ṭulmi zir uh, timi zianghman hngak ṭul lo. Thawkpek ah cazir kan siang lo, khimi tlawngkai kan siang lo. Tu theihthiammi pawl cu cazir lo in kum ziat sung na nung ding. Nikhat hman cazir lo khi nan fale ziangtin nan ret ngam. Ka rel duh san cu, curuangah khan hngak hrimhrim hlah uh, nan tuah ṭulmi kha immediately in tu rori ah tuah uh. Tulai mino pawl, zianghman nan hngak ṭul lo, nan tuah dingmi tuah uh. A thleng aw ding, thleng aw lo ding, don't care. Nan tuah dingmi tuah uh. Timi te kha ka ca duh. Ziangahtile kei cu painful tukin khami caan kha ka rak tan, ka rak tan. I very painful. Very painful. Ka zuam thei tawk ka zuam ka ti nain very painful. Curuangah kha vek painful kha tulai santhar mino ka lo hmuhtir duh lo. Nan tuah thei dingmi tuah uh. Tulai santhar mino cu internet ti vek nan ngah. Nan zir thei dingmi kha zir uh. Nan feh. Hi tawkah ka tuah thei lo ti le na tuah theinak hmun feh uh. Khami kha, hi tawk ram ihsin himi ka tuah tum ti vek kha nei ding si le ma leitlun tiin ruat men uh. Hi Kawlram ti cu a phat rori si, part khat men a si. Curuangah zianghman kha mi in lo ṭohhnawng ah khan um hlah uh timi te kha tha ka pe duh. Awle, lungawi, lungawi nasa. Si, caan tampi ah cun keimah tla ka rak si ve nasa ko. Upa tete kha kan u deuh hrawng si ti, generation kha tam tuk cu kan kua lo i, hiang ka ti ding, a lenglam ihsin rak rami force maw kan ti ding, danglamnak, thlengnak te pawl kha caan tampi ah rak rin ṭheu a si nain, ngaingai i a thupi sawnmi cu mai i sunglam ihsin, mai ihsin a suakmi thleng awknak sawn khi a rak thupi sawn ṭheu ti kha si. Khami kha pupa te i message in pek duhmi a si tiin ka ruat. I mah zawn kha next question kha in rak sutsak thei kem? Ok. Si business lam kan ziang lo le a sal ke tiah. Si kan Laimi cu ziang kan ti ding, mah te bulpak i hnaṭuan duh, hnaṭuanmi deuh kan ti kei cu ti. Ke Kali seh vel le Laitlang Chin ram dinhmun vun zoh sehla cu i mah te ziang vek ei hawlnak kan tuah a si khal le, mah te, mah te ti thlu kha si i, zianghman khimi i cozah lam i register tla um cuang lo, mah ten tuṭhimnak ah fang hlawngmi kan si tla le, kanmah ten kan hlawng i, khuate ah kan lei bu inn ah, kanmah bu inn ah kan ret i zuar tikcu ah kan zuar leh sal men i, thil khi zianghman khi i cozah theihpitnak kan ti kei cu ti, kan hnaṭuan ziang lo kha um ngaingai lo. Legally i business tuah kha kan um ṭheu lo. Cumi tikah hi i nangmah i hmuh dan ah teh ti, company system vek i hna kan va ṭuan maw, kan ṭuanmi hi kanmah miphun, kan mipi hrangah siseh, kan miphun hrang khalah siseh, ziangtluk a ṭhahnem. Cun company vek kan vung si tikah cun mawhphurhnak tumpi kha um thlang i ti. Cu vek a si tikah khin ziangmi si a effect a ṭhalam zawng le ti, a ṭuantu khalin mipi hrangah ziangti vekin mawhphurhnak a nei ṭha sinsin thei ding timi pawl, khami pawl ah kha na hmuh dan, tu hnak ih ṭha sin in ziangti vekin hna kan ṭuan thei le kan ṭuan thei ding timi kha in sim thei pei maw? Good question. Business cu, business ṭuan cu kannih Laimi cu Khrihfa kan si tikah biakinn ihsin organization, biakinn kaihhruai dan, biakinn ih usawng dan khi in influence tikah business run le organization le biaknak lam ih organization hi a linglet aw ka hmuh dan ah. A linglet aw ka ti cu biaknak lam cu pastor pawl in, kan pastor nangmah rori lo cun ti kha si, khami kha Laimi ih kan awkam duh bikmi si. Business ahcun na um lo in a run thei ding kha si kan target. Keimah lo in ka business a run thei dingmi kha ka target. Aw, upate nangmah rori in ti sung cu ka business a awng min lo tinak. Tu business ka run ih a thok lam ah tla mi tu ah tla ka rel, ka business run tikah keimah bulpak ka run le zianghman a ṭul lo. Asinain ka ṭuan theimi cu very limited, mi pakhat ih ṭuan theimi cu very limited. Aw, zianghman ka tuah suak thei lo. Cutikah khan ka business kha growing ka duh tikah Lailam ahcun registration tuah loin business a run thei si le, okay. Asinain business is a target cu mah bulpak lawng tuah ih mah bulpak lawng ei in hawl ih win ngui cu a mal tuk. Na tuah thei zat lawng a lut ding si ahcun business ahcun a mal tuk. Curuangah Laimi tam sawn ih kan paih lo ih a miat tampipi sui maw, cu lo le pakhatkhat maw? Hi a hlawk tamnak khi kan hawl, kanmah rori in paisa kan la. Khami kha business ahcun a hma tuk. Business ahcun nangmah lo in business kha run thei ding si. Keimah vek mi 20 an um ih a si le na win ngui kha 20 a lut kha si mai. Keimah vek. Cumi kha business ih u timi si. Tu organization kan nei, kan zung ah, kan office, Rangoon kan office ah hnaṭuantu 25 kan nei, kanmah in. Office ka kai lo, a poi lo. Ka um lo, a poi lo. Khami kha business ih organization ih target a si. Khami kha kannih Laimi cun biaknak lam thawn, biaknak lam ah keimah um lo cu a ngah lo timi thawn kan rawi tikah, Laimi in business kan ṭuan tikah, mah rori lo cun a ngah lo ti ko in kan ṭuan tikah kan business kha grow thei nawn lo. Mah rori business tuah cu ziangtihman a grow thei lo. Curuangah leitlun ih Amazon ti vek, Elon Musk ti vek, an win ṭhan hi ting, mi ting in an nei. Anmah lawng ih ṭuanmi si lo khi, an business khi. Curuangah Laimi ṭhenkhat, biakinn ṭhenkhat tla, pastor pa nangmah rori, keimah rori ti pawl khi an biakinn a grow dah lo. Very limit. Curuangah Laimi customer ṭhenkhat ka nei. Himi ka challenging bik si tuizan. In sumi thawn a bang aw maw cu ka thei lo. Na ṭuan in ap, Laimi in ap, in phone in sut, ka thei lo cu maw? Ziang ti le. A ṭuantu kha ka hnaṭuantu an ṭuan cu immediately ka thei lo. Ka lo sim sal ding ti le an thinheng lawk mai. An thu hmuahhmuah, ka hnaṭuan hmuahhmuah kha a luat ka ngah thluh ding an nei. Laimi kan business level kha kan customer khal a cang, kanmah kuhran khal cang, kan business level kha malte niam deuh tikah kannih cu kan level cu mah rori ṭuan, mah ṭuan, cu lawngah khan an thin khal a thi. Kohhran ah khal pastor rori ih cibai le pastor rori ti lawng kan thin a thi vek kha si ko. Business cu kohhran thawn a linglet. Nangmah lo thawn a run thei ding. Customer khal nangmah lo thawn a sinpi thei ding. Rori khan na training ṭul. Nangmah vek kha mi 10 na tuah ding, mi 20 na tuah ding kha si ko. Business hi. Curuangah Laimi tam sawn kan business kan run tikah mah rori in ziang A to Z, A ihsin Z tiang kan ṭuan tikah kan neh lo, kan thifa hnok cat. Win ngui cu tuah ding ah ko cu mi pakhat lawng in na ṭuan win. Curuangah nangmah um lo in business na run ter thei ding kha business ih uti chet a bik si. Curuangah register ṭhate tuah ih business khal, organization khal ṭhaten organize ih my business run ter thei ding kha, khami kha uti chet si. Kei khal tu kha ka uti chet si, ka customer pawl khal keimah lo khalin a ngah timi kha message ka pe rero tu kha. Khami kha si. In suhmi thawn a fiang ko maw? In suh duhmi thawn. Si, lungawi zet, lungawi. Netabik question si thlang sehla ti. Asinain matun na simmi thawn tla a peh awk vingvo ding ka zum. Laimi kha hna pakhat khat kan ṭuan tikah a cem tiang kan ṭuan lomi hi a rak tam ṭheu. Business tivek tla tuah ih rei daih lo tivek ti. Kum khat kum hnih ṭuan ih ziam sal. Cun business lawng ciah tla si lo, organization pakhat khat, pawlkom, timi cu pawlkom din hi kan cak tuk kan ti ti. Pawlkom tla hi kan din cingcing ih, asinain kan pawlkom kha rei khi a rak daih lo ṭheu. Cumi khi Laimi kan philosophy maw kan ti ding maw, kan attitude maw kan ti ding, khami vek nawn ah khi a rak sit phah. A din cu ka din ding ti pungsan, a din lam cu khi kan phur zet ṭheu ih, a uar tla kan uar aw phah ṭheu ih, asinain himi ziangtin kan kilkhawi vingvo ding tivek hi kan kher lem nawn lo ṭheu tikah khami thawn pehpar awk in Laimi organization dang tete pawl maw, pawlkom dang tete pawl focus thei lo hmanah business field in kha himi thu thawn pehpar awk in ziangtin long run ah business hi kan feh thei vingvo ding timi thawn pehpar awk in in sim thei awla ti kha a hmaisa question sisehla, cun a pahnihnak ah cun start up business pawl hrangah tla advice, himi thawn tla cu a pe awk ding ti. Start up tete tivek an um le tla, ziang tivek advice na pek duh timi te thawn sisehla, cumi kha kan last question a si ding, lungawi. Ka ngaingai, in suhmi takci kha Pu Joshua timi tu cu amah cu thi zo ih, Pi Tial Ngun ih pasal innsang pa si. Kaloka, Rangoon ih Kaloka cun Laimi ih pawl ṭu thei maw? Rangoon ah hin Kawl lak ih ṭu thei, ei in hawl thei Laimi kan mal zet. Himi ih Kawl ṭu thei, ei in hawl thei si Pu Joshua timi in a rak ṭong dah. Tu cu amah cu um nawn lo. A thi zo. Ih a ṭong dahmi cu Tahan lam Laitlang lam kha kan puah ciamco ih, kum 2016, 17 hrawng kan puah ciamco tikah mawṭaw kha Rangoon ah kan ra lei ciamco. Tikah anih kha ka yawng wei a si, Lai ṭong ol bik cun ka puaisa kan ti ding maw? Laimi cu zo maw maw kha puaisa an ti thluh ih. Curuangah si zohman hna an ṭuan pai nawn lo. Cucu si ka yawng wei rak tuah ih amah lawng kha kan neihmi cu si ko. Falam Hakha lam khal ih an ra lei thluh a hnen rori. Asinain ziang cang ti le, paisa kan puah ciamco ih mawṭaw kha Rangoon an ra lei ciamco tikah a ṭongmi pakhat te kha, pakhat te lawng a ṭong nain mak tuk. Ziang a si ti le, Rangoon ih Laimi hmuahhmuah hi tu cu ka puaisa kan si ṭheh in a hmaan ngaingai. A relmi kha ka hnihsuak ih laphak dawr ah ka hni nasa nain, asinain ka ruat, ka ruat ih a hmaan tuk. Ziangahtile election a um ih kum thawng, thil ah, netabik ih kum 2021 ih thu ah khan election a um ih, Dutiya Tamara kha Henry Van Thio a si lai ah khan Laimi Rangoon ih pastor maw, evangelist maw, a zo hmuahhmuah election an lut tum thluh cu teh. Na thei thiam maw ka rel duhmi kha? Mi tu kha Laimi Rangoon ih Laimi hmuahhmuah ka puaisa kan ṭuan thluh a timi kha hnihsuak nain a hmaan tuk. Ziangahtile mawṭaw a khetsa tiah mawṭaw kan ṭuan thluh. Naingai ih khetsa ih zo hmuahhmuah naingai ih kan lut thluh. Laimi. Cule ziang a khetsa lai ti le, a khetsami hmuahhmuah kan ṭuan thluh. Tikah kutkaih ngaimi kha kan nei lo ih, a khetsa ah khan kan dawi vivo tikah khan, kan cuan cin ngaingai lo tikah khan, kan business kha strong thei lo. Mawṭaw khetsa lai ah mawṭaw pakhat hman ka rak lei lo. Zoita hman ka leisak lo. a leitu pawl Pu Joshua chu ka hmiun, amah in a lei, phone number ka lo pe ding ka pe. Ziangahtile motor kha tawk ah rak leisak ve ciamco sehla paisa tam ti ka theihna. Asinain ka business kha a gone, cem ding ka business kha. Cu si, naingai i lar ciamco in zo hmuahhmuah an naingai i thluh. Believe me, na zum lo pipi Bible tlawng si ah ci pawl naingai i an lut, election an lut tum, in suaisak ding maw ti kei tla cu in rak sim an tam tuk. Believe me, cuti an cang thluh. Cule, ziang a cang ti le, nauhak, children home an ti. Zo hmuahhmuah kan children home thluh lala. Cutikah khan, kan business kha a long run thei lo, ziangahtile thil lar ti le cu rei lo te lo a lar ve leitlun hi Donald Trump a lar i, Donald Trump a lar thluh in Tesla tla a lar thei. Leitlun cu pakhat hnu pakhat lar rero. Tu ahcun ka hnaṭuanmi a lar lo tla si thei. Asinain kawi khat hrawng ahcun lar tak tla si thei. Khami kha a lar dung lawnglawng kan dawi tikah kan business kha pakhat hmanh a hnget kho lo. Cule nenu ahcun uman a lar tikah zo hmuahhmuah uman kuat thluh kha kan si mai, inn tin kha kan kol thluh kha si mai. Rangoon um pawl, kei cu ka tel lo maw, ka lo sim sia. Ka ti duhnak cu business a lar hmuahhmuah dung an dawi tikah an business kha a strong thei lo, long run thei lo. Cule rei lo te sung lo an ṭuan i an kat vivo tikah zianghman kha thiam ngaingai an nei lo i a mi nem i ah khan number 3 an si dah lo. Cucu ziang ruangah ti kan kiangkap zo i ka rel thei ci le zuai kan nei lo. Aw, mi in in ṭhin ci lo, kan lar lo, tulai kan hnaṭuanmi a lar lo ti ruah khan khami kha kan tuar thei lo. Tulai kan vun ngui ṭha deuh lo ti khal kan tuar thei lo. Tikah khan kan kat vivo. Cu ruangah khan Laimi i business, kan ti fuh lo, kan ti fuh lo, kan run thei lo, tu cu hnaṭuan kan kat timi khi zuai kan nei lo, kan thinsau lo, tumi ruang i cangmi si. Cu ruangah kan business hmuah tam sawn Laimi Rangoon i business run hmuah an fail thluh. Rak zoh a kum hnih kum thum, an la ti thur tho in an um i rak ngak aw ziang tuk ha fail ning cin. A rei lo, a rei a daih lo. A fail ngaingai. Cu ruangah startup mi tu ti vek khan long run ding cun my business kha ṭha tein a lar a lar lo khal le. Aw, ami cu, tu i kan pupa i a pa i sermon te khi ka san sungah ka hngilh thei lo mi. A sermon i ka duh bik mi cu a mei pawk ringring uh ti si. A sermon i thulu maw? Hi kan pupa i pa maw? Tiah ṭial dum hi a sermon ka san sungah ka hngilh lo. A mei pawk ringring ding. Ti kan business kha a mei pawk ringring ṭul. Cu ruangah a lar tinten kan dawi tinte cun kan business a fail tengteng. Cumi kha Rangoon hi tulai ah cumi a lar ti le an zaten cumi an ṭuan thluh. A lar nawn lo le a larnak an kat thluh. Cu ruangah khan an failnak si. Cule startup hrang i a cian ka pek duhmi cu, thok hi, thil thok hi ol. Tia David T K Thang i ṭong ka, khami cu ka reference duh ta. Nupi nei hi ol a ti, a cawm a har a ti. Ka vek a si ko. Sipuai le ziang hmuahhmuah kha. Thok a ol tuk, asinain sunzom a har tuk. Cu ruangah thin zuai nei i thinsau te, thin state ah ziang hmuahhmuah tuah a nuam thluh ringring lo. Every day is not Sunday. Nitin kha zarhpi ni si lo. Cu ruangah, a nuam ringring lo nitin kha. Khami thinsau te ṭuan thei kha cu an hlawhtling. Timi te sisehla. Ka lungawi tuk hi vekin kom ruangah. Aw, sisehla, Amazon, bet duhmi na nei maw? Pakhat te hitawkah ka thei cia, fiang cia lo i amai thusut mi pakhat, midang thusut um lo pam. Friend visa in te a ngah maw, US citizen neimi in te a ti. Friend visa, friend a feh theih maw ti duhnak si pei cu ti. Friend visa in te a ngah maw, US visa neimi in te a ti. Comment nak ah visa thu lo sut cu si ding. Question a har deuh bang ti, phit ngaihnak um lo bang. Aw, France visa lam te iang a bang ti kha sisehla, cutin te France lam hi te iang a bang ngai, Kawlram lam, France lam hi iang a bang ti malte sisehla, lungawi. Kawlram ihsin visa har pawl ah France visa tel. Anih kha cu a thawk ihsin an hnen ih Eiffel Tower feh an tam ih apply tu an tam te mi care lo, lo, lo. Thawk ihsin a care lo. Cun visa apply tik, Europe visa apply tik le France visa cu pathama usapi si lo. Cun ram 27 duhtawk a feh theih ruangah khan a ol deuh ih lak ih France feh kha a hlawk sawn. Idea ṭha tak si cu. Thusuhnak um car ah. Aw, Schengen visa kha lak men ih ram olnak ta kha lak ih cumi hnu ihsin Europe von thleng hnu hnu cu duhduhnak ah Schengen visa ngah hnu in cu duhduhnak vak thei ṭheh ti. England kha cu a tel lo ti aw Schengen ah. Schengen ah England tel lo. Cule a dang cu a tel thluh. Laimi hrangah cun a ol bik visa cu Schengen visa. Aw, hi Greece kha ol bik. Prefer hrangah. Ziangahtile Thessalonian Bible hmun ka va leng ding ti khan visa ol tuk. Curuangah Schengen visa lak duh ih Greece in la ih visa lak ih France kha va feh si mai, vanzam in France va ṭum, culole Germany va ṭum. Cule upa deuh paisa nei deuh pawl hrangah cun khi Christian lo, mi si lo hrangah cun ol bik kha Iceland. Iceland kha tourism ram a si tikah Iceland in visa ngah ol bik. Curuangah Christian mi, Pathian thu lam ihsin Bible ih, Bible thlungthar hmuahhmuah khi zaten Paul ih keneh hmuahhmuah kha Greece lam ah an um ṭheh tikah khan, tawk kha ka fing ding ti cun visa olte. Tuizan tips ka lo pe maw? Cule Christian si lo mi hrangah Iceland visa olte lo. Khami kha si, khami visa ngah le Germany maw, French maw, Italy maw, duhduhnak feh thei. Cule matun tuan ih na simmi Slovakia maw? Oh, Slovenia. Hmailam ah cu Slovenia ti. Cuvek tla cu hmailam ah tla ol thei tio. Tu ihsin apply application pawl le timtuah cia sehla November ong ding lawng si tikah an on pek ah khin visa ol thei zet. A kha cu mitu ka ti ve, digital nomad an ti, nomad nanmah pawl vek ih visa i remote work an ti. Khi internet ih hnaṭuan pawl hrang ih an pekmi si, company pakhat pakhat piah cun visa ngah har lo. Ziang thawn a bang aw ti le Thailand ih DTV thawn a bang aw. Thailand ta DTV an ti kum 5 visa an pek vek kha, khami kum 1 visa an pe ih November thla an ong ding ih tuihsin a timtuah cia hrangah cun a thawk lam khi ol tuk tuk mi an pe ih a siautu an tam tuk le kha visa har sal. Algorithm an ti maw? Algorithm ti visa siau khi Facebook ve. Facebook khi nitin post aw, na like le comment kha kai ciamco ding nitin na post le. Algorithm, Facebook algorithm. Cuvekin visa tla khi a siautu an tam le a har. A siautu an um lo le va mal a ol lala. Tahṭhimnak, Kawlram in ihsin visa, ramdang visa nan siau ding a si le December ihsin April karlak cu a tok ih va tok lo ding. Ziang a si le zo hmuahhmuah tacia nan tlawng tum ih visa an siau tikah a har tuk. Tuvek ruahsur caan zohman ramdang an siau lo caan ih va siau ding. Cute ah visa pawl a ol. Algorithm kha siar thiam ṭul. Lungawi, lungawi, lungawi. Si rori, lungawi zet ih tuzan ah Falam Media Network ihsin himi kan upat le kan rinsanmi pupate thawn pawlkomnak caan ṭha caan sunglawi kan nei thei ruangah tampi kan lungawi ti kha sisehla, a hleice in ramsung um pawl tla ih ramdang lam thawn suaknak thawn pehpar awkin thu le hla suhrawn duh mi maw ti, counseling pungsan maw khavek ih suhrawn awk duhmi tete tla ih nan sut ringring thei cun, thu ruah rawn awk lawng si loin service tla an nei ci khatin anmah service thawn tla ramleng suaknak le phunphun tourism lam thawn pehpar awk in, ramleng suaknak lam thawn pehpar awk in tawlrel ṭhehmi an si. Business Plus i pupate pehtlaih thei ringring a si ti kha sisehla i voikhat sal in kan lungawi ti kha sisehla cun tuzan i in rak thlirtu, in rak cuantu nu le pa, u le nau pawl nan zate parah tla tamzet lungawinak kan nei ti kha Falam Media Network hmin in lungawi thu kan lo sim a si ti kha, cutin kan pawlkomnak cu kan bang ding a si ti kha sisehla tio. Si. Lungawi, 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 lungawi. Lungawi.